Nuup ilaani Nuussuarmi ernguttoqartarnera toqqissisimanartinneqanngimmat innuttaasut atsiornernik katersipput, taakkulu kommunimut Pisiffimmullu tunniunneqarput. Imigassamik ajornartorsiuteqarnerup iliuuseqarfigineqarnissaa kommunimit sulissutigineqartoq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip oqaatigaa. Massakkut eqqarsaatigalugu pilersitsinissaat aqqusinermut angalaartartussamik massakkut sulineq aallartippoq, taassuma suliassarissavai ukua soorlu silami aalakkuttut ornillugu oqaloqatigalugit sulisartussamik. Sisimiuni kulturikkut illorsuup eqqaani Taseq Nalunnguarfik piffissami kingullermi naasupiliujarlugu salinneqartoq Qanoruup naalernerani aamma nutaarsiassiissutigissavarput, isiginnaarluarisi. Septembarimi pisussaq aallarniutigissavarput. Naalakkersuisut siulittaasuata ministeriuneq Laumannilu peqatigalugit Amerikamiut præsidentiat septembarimi naapittussanngorpaa. Tamannalu qilanaaralugu Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip oqaatigaa. Ministeriunerup Mette Frederiksenip naalakkersuinermi tunngaviusumik isumaqatigiissummi kissaatigineqartut aallaavigalugit Amerikamiut pisortatigoortumik tikeraarnissaannut Naalakkersuisut siulittaasuanik peqatiserinnilluni qaaqqusinera Naalakkersuisut siulittaasuata nuannaarutigaa. Issittumut tunngasut USA-mit soqutigineqaleraluttuinnarnerisa nalaani Issittoq pillugu naalagaaffeqatigiit præsidentimik ataatsimeeqateqarnissaat Naalakkersuisunit qilanaarineqarpoq. USA Kalaallit Nunaallu oqaluttuarisaanikkut sivisuumik attaveqaqatigiinnikuupput. Amerikamiullu atorfilittanik ataavartumik Kalaallit Nunaanniititseqqilernerat suleqatigiinnerup pitsaasup nutarternerattut isigalugu suleqatigiilluarnissaq Naalakkersuisunit qilanaarineqarpoq. Kalaallit Nunaata Issittumi inissisimanera taamatuttaarlu ukiuni makkunani nunap sumiiffii aallaavigalugit politikkikkut soqutigisat allanngoriartorneri Naalakkersuisut arajutsisimanngilaat. Tamaani Issittup sossuffiunani eqqissisimasuunissaa Naalakkersuisut kissaatigalugulu siunniuteqqavaat. Naalakkersuisut siulittaasuata Amerikamiut præsidentianik naapeqateqarnissaanut ataqatigiissaakkamik piareersaaqatigiinnerit aallartittut Naalakkersuisut siulittaasuanit ilisimatitsissutigineqarpoq. Naalakkersuisut ullumi aamma ataatsimiissutigivaat. Nunanut allanut sillimanermullu ataatsimiititaliaq tallimanngorpat aamma ataatsimeeqatigineqassaaq. Naalakkersuisut siulittaasuata USA præsidentia Donald Trump ataatsimeeqatigisussanngornera nunarsuarmiut Issittumut soqutiginninnerisa annertusiartorneranik peqquteqarpoq. Taama oqaluttuarisaaneq pillugu ilisimatooq Daniel Thorleifsen naliliivoq. Kalaallit Nunaat nunanit allanit soqutigineqaraluttuinnarnera silaannaap kissatsikkiartorneranik peqquteqartoq Daniel Thorleifsen isumaqarpoq. Tassa nunarsuatsinni silaannaap kissakkiartornerat ingiaqataanik avannaarsuata taavalu aamma qalasersuup eqqaani sikup aakkiartorneratigut immaqa angallanneq annertusiartuinnalertussaavoq. Taamatullu Kim Kielsenip nunarsuarmi pissaaneqarnerit ilaat Amerikamiut præsidentianit ataatsimeeqatigiinnissamik qaaqqusaanera nunarput nunanut allanut suleqateqarnerulernissaanut aallarniutaasoq Daniel Thorleifsen isumaqarpoq. Oqaluttuarisaanerminngaanniit isigalugu siullermeersumik aatsaat taamatut peqataatitaqaleratta taama qaffasitsigisumik taannalu aamma ilimanarpoq aallarniutaannaasoq. Nunattalu nunanit allanit soqutigineqaleraluttuinnarnera ilutigalugu Kalaallit Nunaata sillimaniarnikkut inissisimanera nunanit allanit alapernaaffigineqarnissaa qularnanngitsoq Thorleifsen oqarpoq. Tassa nunarput namminersulivikkiartorpoq aamma taanna avataaninngaanniit aamma isiginiarneqarpoq. Taavalu aamma soorunami soqutigineqassooq nunatta namminersulivikkiartornermini qanoq inissisimanissaa tassa NATO-mi ilaasortaanissaa. Naalakkersuisut siulittaasuata USA-p præsidentianik naapitsinissaa oqaluttuarisaanermi pingaaruteqartoq Thorleifsen naliliivoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq oqaluttuarisaanermi isigalugu. Tassami aamma massakkut nunatta soqutigineqarnera annertusiartuinnarpoq nunarsuarmioqatitsinninngaanniit isigalugu aamma. Nuup ilaani Nuussuarmi ernguttoqartarnera toqqissisimanartinneqanngimmat innuttaasut atsiornernik katersipput, taakkulu kommunimut Pisiffimmullu ippassaq tunniunneqarput. Imigassamik ajornartorsiuteqarnerup iliuuseqarfigineqarnissaa kommunimit sulissutigineqartoq Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip oqaatigaa. Atsiornerit 828 Nuup ilaani Nuussuarmi Pisiffiup eqqaa ernguffiusartoq toqqissisimanartinneqanngimmat atsiornerit taama amerlatigisut kommunimut Pisiffimmullu tunniunneqarput. Atsiornermi pisiniarfiup imigassaarniarnera unitsinniarneqarpoq. Tamannalu iluaqutaassanersoq Kommuneqarfik Sermersuumit qularutigineqarpoq. Imigassamik matusiinnarneq pilersissagutsigit taava aamma soorlu allanut immaqa nammineq inuttut aamma imigassaarniarneq aamma peqalertoqarsinnaanera. Taamaattumik aaqqiissut suna ajunnginneq ujartorparput massakkut qanoq ittuusinnaanersoq. Taamaammat politiit Pisiffillu suleqatigalugit suliniuteqarnissaq kommunip anguniarpaa. Taamaalilluni ajornartorsiut iluarsineqarsinnaassammat. Assersuutigalugu sumiiffimmi inummik aalakoortunik toqqissisimanngitsitsisunik oqaloqateqartartumik sulilersitsinikkut. Massakkut eqqarsaatigalugu pilersitsinissarput aqqusinermut angalaartartussamik massakkut sulineq aallartippoq, taassumalu suliassarissavai ukua soorlu silami aalakkuttut ornillugu oqaloqatigalugit sulisartussamik. Atsiornerit Pisiffimmut tunniunneqarsimaneri pillugit Pisiffimmiit oqaaseqartitsiniarsimagaluarpugut iluatsitsinatali. Kalaallit Nunaanni pinngortitamut avatangiisinullu nersornaat 2019 Qeqertarsuatsiaani innuttaasunut tunniunneqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Namminersorlutik Oqartussanit pinngortitamut avatangiisinullu nersornaat nunaqarfinni aqutsisunut siulittaasup tullianut Gertrud Henriksenimut tunniuppaa. Naalakkersuisut sinerissami angalasarnerminni nunaqarfiit avatangiisiminnut pinngortitamullu eqqummaarinninnerat nalilersortarpaat, naalakkersuisuniillu maluginiarparput Qeqertarsuatsiaat qanoq saligaatsuutiginersoq, Kim Kielsen oqarpoq nangillunilu. Nunaqarfissi ukiuni kingullerni saligaatsuunissaa ineriartortissimavarsi, tamannalu takullugu nuanneqaaq, ilissilu maligassiuisuuvusi, taamaattumillu nuannaarutigaara nersornaat ilissinnut tunniussinnaagakku. Pinngortitamut avatangiisinullu nersornaat 20.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Sisimiuni kulturikkut illorsuup eqqaani Taseq Nalunnguarfik Sisimiuni innuttaasunit nammineq piumassutsimik piffissami kingullermi naasupiliujarlugu salinneqarpoq. Saliinissamut isumassarsisoq isumaqarpoq Nalunnguarfiup siunissami sumut atorneqarnissaa maanna oqallisigineqartariaqalersoq. Sisimiuni una Taseq Nalunnguarfik naasupilunnik naaffigineqarluni kusanarunnaaraluttuinnarmat Sisimiormiut nammineq piumassutsiminnik juulip 23-ani salillugu aallartippaat. Tassa saliivugut pissutigalugu aamma Nalunnguarfik sumorujussuaq atorneqarsinnaammat sunngiffimmi taavalu aamma aasami taamatullu aamma siornakkunni aqqusiniarnikuugaat aqqusiniarannguamik aamma illoqarfimmiut kajumissutsiminnik pisuinnaat pisuttuarfigisinnaasunngorlugu taanna Taseq kaajallallugu asanninnerullu aqqutaani taallugu. Nalunnguarfik siornatigut kooqarsimasoq kuukkunnaarami naasupilunnik naaffigineqartalersimavoq. Taanna siullermik kuuttuugaluarpoq, imeqarfimminngaanniit kooqaraluarpoq, kuua taanna kuugunnaarsitaanikuuvoq. Taavalu silaannalersorunnaarnikuulluni taamaaligamilu tassa paqqeriartorusaarluni naajoraarluni tippakkiartorusaaginnalernikuuvoq. Qeqqata Kommuniani teknikeqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Frederik Olsen naapertorlugu Sisimiuni tatsit ilaat Nilliasup tasia Nalunnguarfimmut kooqarsimagaluartoq imaarukkiartulersimavoq. Taamaalilluni Nalunnguarfiup tasianut kooqarsinnaanera ajornarsiartorsimalluni. Kisianni tamakkua tamaasa oqaluuseriniarpagut, qanoruna ililluta immersortiteqqilerniaripput, qanoruna ililluta kuutteqqilerniaripput, sumununa atorniaripput. Nalunnguarfimmi ilaatigut aamma nammineq piumassutsiminnit suliaqartunit ukiualuit matuma siorna kaajallallugu pisuttuarfiliorneqarsimavoq. Sisimiunilu kulturikkut illorsuup saavaniimmat atorluarneqarsinnaanera eqqarsaatersuutigineqarpoq. Ilaatigut immaqa umiatsianngualersinnaavarput iputtarissanik, taamatullu aamma immaqa uani cykelinit taasa tamakku tassani atorneqarsinnaalissapput, tassami kulturhusit tasaanikkami aamma tamakkuluunniit naleqqulluinnarpoq. Nalunnguarfimmi saliisut maannamut ullut arfineq-marluk atorlugit saleereersimalerput, unnugulu naggammik saliissapput. Saleereernerullu kingorna naliliisoqassaaq, ingerlaqqittoqassanersoq imaluunniit Nalunnguarfik pillugu peqatigiiffiliortoqassanersoq. Qeqqata Kommunianiillu Nalunnguarfik qangatut uumassutilerneqarnissaanut suliniuteqartut teknikkimut ataatsimiititaliamit tapersersorlugillu suleqataaffigineqarusupput. Qanorooq naanialissavarput, tamannali pitinnagu aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Kitaani Kujataanilu seqinnissaaq 10-t 18-illu akornanni kiassangatinneqarluni. Upernaviullu nalaani Qeqertarsuullu Tunuani putsersinnaasassaaq. Tasiilami putseqqaariarluni ullup ingerlanerani seqinnarississaaq, arfineq-pingasut 13-illu akornanni kiassaaq, Ittoqqortoormiini seqinnarissaaq, ullulli ingerlanerani nuujallunilu putsilissaaq. 10-t missaanni kiassangatinneqarpoq, ullulli ingerlanerani nillertilaassaaq, tallimat missaanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, arnat isikkamik arsaallutik pissartanngorniutivinnerat KNR TV-kkut tassuugu nalunaaqutaq arfineq-marlunniit isiginnaarsinnaavat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.